Balalarımıznıñ inkişafı birinciden ana-babadan başlay. İstidat degen şey balalıqtan başlay. Bu vaqıt olarğa çeşit türlü tögerekler yardımğa kele. Keliñiz bugün vokal tögereginen tanış olayıq. Büyük Onlar qasabası er vaqıt istidatlı artistler, yırcılar, oyuncılarnen ayrıla edi. Şimdi de çeşit türlü tögerekler işley. Misal içün Debüt vokal tögeregi. Debüt tögeregi 2003-nci senesi qasaba şurası yardımınen Medeniyet evinde teşkil olundı. Vokal derslerinde sesniñ qoymasına, muzıkal bilgilerine, aktörlıqqa, sanada özüni nasıl alıp barmaq kerekligine ögreteler. Ayder oca da öz işine can-yürekten qatnaşıp, istidatlı yırcılarnı yetiştire. Qırımda birinci milliy mektepke andan da yavaş-yavaş çalışıp başladıq. O malde, elbette, çoq şey yoq edi. Kendi istidatlı balaçıqlarımız bar. O yıl yavaş-yavaş başladıq çalışmağa. Çoq yazıqtır, ondan berli alâ daa bugüngece böyle adam aqıllı aktoviy zalımız yoq. Yahşı, mına bu bizim milliy medeniyet evimizde böyle dersler keçiremiz, böyle sahnada çıqıp balalar yırlaylar. Tögerekniñ repertuarı çeşit türlüdir. Seyirciler olarnı sanada er vaqıt büyük istek ile bekleyler. Tögerekniñ repertuarı yılda bir qaç kere deñişe ve sanada yañı kontsertler taqdim etile. Asılda, bilesiñmi, soñ yıllarda balalar pek çoq kele, pek istidatlı balaçıqlarımız bar. Çoq mına böyle yaşla böyle köre gruppalar tüzdük. Eñ kiçkene soyları mına böyle yedi yaştan, sekiz yaştan, soñ ortancasılar bar, doquz-on yaşlar, ondan soñ büyükler bar, on dört, on yedi yaş. Ve mına medeniyetke elbette böyle büyük adamlar da kele, büyük ve elbette eñ büyükler de bar, büyük yaşta olğan insanlar, olar, bilesiñ, hastahanelerde çalışalar, mekteplerde çalışalar. Vokal kollektivi bir aile kibi yaşay. Ansamblniñ iştirakçileri öz işine, derslerine, merasimlerge ve kontsertlerge mesüliyetliknen yanaşalar. Taqımnıñ talebeleri ve ansambl sanada er daim ğalebe qazana ve şimdiki zamanımızda büyük seviyelerge yetken yırcılar da bar. Talebeler rayon, cumhuriyet, bütün Rusiyede, halqara festivallerde, yarışlarda iştirak ete. Halqımıznıñ medeniyetini ögrenmek ve bütün dünyağa tanıtmaq esas maqsadlarından biridir. Böyle ocalar Vatanımızda çoq olsun! Yaşlarımızğa halq nağme ve yırlarına ürmet ve sevgi aşlağan insanlar büyük ürmetke lâyıqtır. Böyle etip balalarıñıznıñ inkişafına vaqıt ayırmağa unutmañız ve milliy tögeriklerge alıp barıñız.